สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ nyi mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te a laˇ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ a laˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ, piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o kaꞈ shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ paˍ piˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Nga e jaˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ ve le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le, mawˬ daꞈ laˇ yaꞈ puiˉ haˉ, mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ laˇ yaꞈ puiˉ haˉ-ehˍ. Uˉ k'oˍ ceh tiˉ mawˬ le naˍ maˇ heˆ leh. YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, Facebook paˇ awˬ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ ha leh awˬ 30 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le, teˇ hkui teˇ kaꞈ YouTube paˇ awˬ vaˇ heˆ jaˇ neˬ. Yaꞈ puiˉ mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube paˇ awˬ ve teˇ moˍ vaˇ jaˇ neˬ. Vaˇ jaˇ mehˍ, vaˇ jaˇ mehˍ. Le, teˇ hkui teˇ kaꞈ, teˇ ha leh 37 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ shu hawˉ taˇ yawˇ piˇ mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ shu hawˉ taˇ yawˇ piˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ hawˉ taˇ yawˇ piˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, Facebook paˇ awˬ chaw ติดตาม ve le, teˇ sehˉ g'a hpaˆ cawˬ ve k'oˆ ma. YouTube paˇ awˬ chaw sehˆ meunˍ, sehˆ meunˍ awˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ-e ve le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ ve chaw g'a taˇ nyu piˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o haˉ g'a กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ laˇ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ le, awˬ bon te leh le hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ teˇ ca cawˬ chehˇ leh, awˬ yanˇ tcuhˉ leh mehˍ le taˇ diˇ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yuˬ veu laˇ leh a, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. A loˬ, chi teˇ ceuˬ le, kaˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve teˇ hkui k'o, รถไฟฟ้า toꞈ ve teˇ hkui k'o e le, naˍ manˇ toꞈ, kaˇ toꞈ ve ceˇ teˇ hkui k'o e, teˇ hkui k'o e รถแก๊ส toꞈ ve ceˇ le, kaˇ kaꞈ a loˬ. Kawˆ tuˬ diˇ diˇ yoˬ le, yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve law k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ mehˍ. Teˇ yanˇ le le kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ. Yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve law k'o le, mawˬ daꞈ le naˍ. Oˇ, nyiˇ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ awˬ lawn Facebook paˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le. Facebook paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaꞈ nyi sheˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ, shehˆ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Facebook paˇ kaꞈ, YouTube paˇ awˬ maˇ yaw lawˬ le. YouTube paˇ kaꞈ 222 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le. G'a ga กดแชร์ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ แชร์ nyiˇ แชร์ shehˆ แชร์ le, g'a ga กดแชร์ laˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le. Yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve law k'o le, oˬ, kanˉ daꞈ jaˇ law mehˍ. Facebook paˇ awˬ toˉ k'o awˬ hkawˇ kaꞈ hehˉ jaˇ, naˍ paw kaꞈ pawehˇ la yoˬ le. G'aˇ hteꞈ maˇ kuˬ yaw kaꞈ, YouTube paˇ awˬ ma maˇ g'a caˇ leh hk'aˬ hk'e le, awˬ hkawˇ daꞈ heˆ laˇ, YouTube paˇ awˬ hkawˇ daꞈ heˆ laˇ. A tcuhˉ hehˉ lehˬ g'a kuˬ yaw ve chaw ma te le k'oˆ k'o, YouTube paˇ awˬ le ma maˇ g'a caˇ leh mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Facebook paˇ awˬ toˉ k'o ma hk'aˬ hk'e caˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ YouTube paˇ awˬ maˇ g'a caˇ ve k'oˆ ma. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ a laˇ. Hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ heˆ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ yaꞈ nyi. Ceˇ maˬ kaꞈ a loˬ mvuhˇ naˆ ve le, yaꞈ nyi mvuhˇ cha kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ lehˬ a mawˬ yaꞈ nyi toˉ k'o lehˬ, mvuhˇ naˆ ve mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Kaꞈ sheh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ gehˇ heˆ le. Teˇ hkui kaꞈ sehˆ sehˆ k'awꞈ te a paˆ le, k'awꞈ laˬ gaˇ ve le, awˬ sehˆ sehˆ k'awꞈ te a paˆ. Mvuhˇ yeˬ pehˇ a heˆ ve mehˍ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ mvuhˇ yeˬ pehˇ a heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ a heˆ mehˍ. Sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le neˇ hui gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ ceuˬ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le nawˬ hui kaꞈ. Facebook paˇ awˬ ve kaꞈ, a ceuˬ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai chehˇ awˬ naˉ. Facebook paˇ awˬ le 500 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, 500 g'aˇ hpaˆ. Ngaˬ โทรศัพท์ hk'aw meh naiˉ jaˇ ve, chaw hk'aw k'o 500 g'aˇ hpaˆ gaˬ kaꞈ ngaˬ paˇ awˬ ngaˬ ve mawˇ maˇ k'ai heˆ law le. Ngaˬ ve mawˇ cha tcuhˉ awˬ g'aˇ maˇ heh puiˉ awˬ lawn, awˬ g'aˇ maˇ heh puiˉ awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo YouTube paˇ awˬ kaꞈ 281 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ. 281 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. OK, taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yaˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, le a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ sehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ awˇ nyi le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi le, awˇ nyi maˇ heˆ le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ, mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh awˬ k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page naˉ le, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh awˬ teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ ve laˇ taˍ ve yoˬ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ hpehꞈ awˬ leh le oˇ paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ ve laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn peuˬ te lawˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ ve laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le 10 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh 11 nyi, hiˉ ha pa awˇ gu ha pa 2005 hk'awꞈ 19 hk'awꞈ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ, 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ te leh 80 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ leh kuˇ htiꞈ hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'o k'o le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le gu heh leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faꞈ ceˇ mehˍ. พายุไต้ฝุ่นดอลฟิน lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ aꞈ maˇ heuˆ la. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ ไต้หวัน mvuhˇ miˬ awˬ te leh hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e laˇ ve ceh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ miˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ, laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aiˍ k'ai le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ le laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aiˍ k'ai tuˬ hehˉ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le laiˉ yaˇ suhˍ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ yaˇ suhˍ haꞈ vuiˬ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma. A lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ mehˬ jaˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ la hpuˇ awˬ ve ceˇ maˬ ve laiˉ yaˇ suhˍ chi mehˬ jaˇ le, i daw k'oˆ ve ceˇ le, สีชมพู k'oˆ ve ceˇ, ลำไย le awˬ peu eˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, hiˉ ha pa peuˬ la hpawˇ lehˬ laiˉ yaˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ meh hpoˆ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ laiˉ yaˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ meh hpoˆ leh laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ laiˉ yaˇ suhˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ shaˉ haw laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ hk'a caweh hpu baꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, cawˬ nyi a nyi k'o le laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Maˇ mvuh suhˍ kaꞈ chi hk'awꞈ chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve law mehˍ le. Shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ paw yaꞈ la ve chaw ทุเรียน ceˇ. ทุเรียน chaw le oˇ htaˇ law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ ti g'a ve k'oˆ ma chi beuꞈ lehˬ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui le, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ suhˍ kaꞈ meh tehˉ awˬ ceˇ meh riˇ awˬ ceˇ ceˇ haˉ kaꞈ oˇ la yaˇ suhˍ pehˇ jaˇ-oˬ mehˍ. La yaˇ suhˍ maˇ heˆ, ทุเรียน suhˍ le la yaˇ suhˍ kaꞈ pehˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. ทุเรียน suhˍ teˇ hpaˍ ทุเรียน miˬ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ ทุเรียน teˇ hpaˍ nawꞈ leh g'a g'a shaˉ haw chehˇ-oˬ. Meh kaꞈ meh a law k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw ทุเรียน tuˉ k'o awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ paw ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o laiˉ hpawˇ kaꞈ cawˬ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ yawˇ kaꞈ chi hk'e k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ la yaˇ suhˍ leh awˬ maˇ mvuh suhˍ teˇ hpaˍ chaw le chi hk'awꞈ paˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ ceˇ le. Avocado suhˍ hk'e k'ai le chi hk'awꞈ paˇ awˬ avocado kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Avocado suhˍ kaꞈ le hk'e k'o, ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ teˇ hpaˍ te caˇ ve kaꞈ teˇ yaꞈ tiˉ taˇ ti k'oˆ ve chi chaw kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Hkawꞈ hkawꞈ juˇ juˇ te tiꞈ ceˇ. Htaiˇ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ law k'o, le teˇ yaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ teˇ yaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ a laˇ ve law k'o, le ngaˬ hui chehˇ g'a ve ceˇ. Le teˇ yaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ teˇ yaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve law k'o naˉ, chehˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ yaꞈ ceh tiˉ ti leh, le oˇ teˇ hk'awꞈ leh awˬ iˉ shiˍ tawˇ pa te k'o la yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o le, oˇ teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le heh tehꞈ la ve yoˬ. Le heh tehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ te caˇ meuꞈ caˇ ve kaꞈ, le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ. Le saˍ leuˉ leh kaꞈ chi beuꞈ chi le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กาแฟ le กาแฟ chi kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo กาแฟ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ leh a, laˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ, กาแฟ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve oˇ กาแฟ miˬ, กาแฟ miˬ te caˇ cawˬ leh ceˇ. กาแฟ chaw le naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a bawˆ hkeuꞈ ceˇ k'oˆ ma le. กาแฟ chi le cawˇ k'o cawˇ ve yoˬ k'oˆ ma le. Iˉ shiˍ miˬ lonˉ te leh awˬ กาแฟ awˬ hawˆ te kaꞈ hpehꞈ k'o กาแฟ chaw iˉ shiˍ cehˬ hawˆ kaꞈ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le กาแฟ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ a laˇ k'o le g'a shaˉ haw g'a laˇ k'o, a lo teˇ hpaˍ hpaˍ กาแฟ miˬ uiˍ ve htaꞈ pa taw awˬ sehˉ kaꞈ g'a ve ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ le กาแฟ kaꞈ teˇ yaꞈ law mehˍ. Ngaˬ hui te caˇ meuꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh awˬ ti cawˇ ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ ti a k'o laiˉ hk'awꞈ g'a shaˉ haw caˇ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a bawˆ hkeuꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o, awˬ hk'aˇ nyi k'o naˉ ngaˬ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ nyiˇ baˬ laˇ-oˬ mehˍ le nawˬ a le. Taˇ te keu laˇ e ngaˬ ไลฟ์สด te chehˇ ve nawˬ te laˇ kaꞈ ngaˬ haꞈ laˇ maˇ g'a le. Teˇ peuˬ tcuhˉ bvuhꞈ piˇ a haˍ le. Maˇ heˆ k'o teˇ hkui teˇ hkui te laˇ k'o ngaˬ teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve ce k'o maˇ g'a mawˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Teˇ peuˬ bvuhꞈ piˇ a shaˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ leh Messenger hpawˇ te loꞈ la ve haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le na g'a daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui te caˇ meuꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn caˉ daꞈ ve sa taˇ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ awˬ lawn k'o le, naˍ manˇ kehˉ suh haw teˇ yaꞈ le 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 awˬ hpfuhˇ yawˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ liˆ ve aꞈ suhˍ chi baꞈ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ le naˍ manˇ taˇ keu a heꞈ le. Jeˇ aꞈ leh shawˉ pawˍ htaˇ e keu mehˍ. Teˇ liˆ ve aꞈ a laˬ hk'e suhˍ chi sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ ดีเซล teˇ moˍ toˉ k'o maˇ taˆ maˇ yaꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ แก๊สโซฮอล์ naˉ, 20 kaꞈ suhˍ chi sa taˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 91, แก๊สโซฮอล์ 95 le เบนซิน kaꞈ suhˍ chi sa taˇ yaꞈ la ve ceˇ le. Naˍ manˇ เบนซิน teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ la law le. Yaꞈ hk'aˇ ดีเซล k'o maˇ yaꞈ ceˇ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mawꞈ htawˍ le kaˇ boꞈ nehˉ mawꞈ htawˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ le แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ naˉ, teˇ liˆ ve aꞈ suhˍ chi sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le naˍ manˇ k'ai gaˬ lawꞈ cawˬ heˆ law k'o taˇ keu heˆ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ, shawˉ pawˍ law k'o teˇ liˆ ve aꞈ suhˍ chi sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le awˬ hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ chaw taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh awˬ mvuhˇ awˬ le hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ จังหวัดสกลนคร hpawˇ chaw mawˇ le a shaꞈ 62 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ gaˬ ve kaꞈ iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu ve ceˇ k'oˆ ma. Iˉ kaˆ htuꞈ leh le hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui tuˉ k'o mawˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ suh law ceˇ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi le taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ naˉ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ naˉ, 修理ไฟฟ้า ceˇ k'oˆ ma, kuˇ hti awˬ yuˬ loꞈ e te ve law ceˇ, kaˇ lonˉ kaꞈ baꞈ le shehˆ hkeh g'awˬ yaꞈ la law ceˇ. Hk'e te leh le kaˇ shehˆ hkeh ve awˬ hk'aw lo 修理ไฟฟ้า mehˍ nyi shehˉ maˍ keu a law ceˇ. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ dawˆ suhˍ a laˇ k'o 30 laˬ hpfuhˇ ve ceˇ mehˍ le. 修理ไฟฟ้า g'awˬ leh kuˇ hti awˬ loꞈ la chehˇ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ mehˆ caˆ maˇ poˬ naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui yuˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve le. Chi teˇ hkui hkawˍ nuˉ hk'e le ve le, caˇ tuˬ hkawˍ nuˉ hkehˇ diˬ suhˍ yehˬ le k'oˆ ve nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ le awˬ hoꞈ awˬ ha k'o haꞈ lu diˬ jaˇ caˇ mehˍ lawꞈ lawꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, naˆ tsuhˇ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ paw a ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ ve law k'o le hkawˍ nuˉ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve paw a ve chi teˇ hpaˍ naˉ le g'a caˇ g'a dawˬ ve law k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai la ve ceˇ. Le awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ luˬ la ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawˍ nuˉ teˇ hpaˍ vuiˬ caˍ piˇ ve hkehˇ diˬ suhˍ teˇ hpaˍ vuiˬ caˍ ve kaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ a ve awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ a ve awˬ htiˆ hk'aw hk'a dehꞈ keu a ve le maˇ hpeuꞈ heꞈ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ nyi leh awˬ vuiˬ caˍ piˇ mehˍ le. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi teˇ hkui hkehˇ diˬ suhˍ hk'e le ve yehˬ liˇ ceˇ k'oˆ ma, naˆ tsuhˇ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve paw leh hawˇ ve law ceˇ oˇ ve hk'aw le, yaˇ ehˉ ca k'o yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ luˬ e ve naˉ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'uˇ e hk'e le hpehꞈ ve le, chaw g'uˇ hpehꞈ ve naˉ le maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai ve a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a g'a k'ai ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ chi teˇ hkui hkawˍ nuˉ hkehˇ diˬ suhˍ teˇ hpaˍ te laˬ leh le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hkawꞈ leh hawˇ ve law ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'o dawˬ gaˇ caˇ gaˇ leh vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw g'a caˇ heuˆ e ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ caˍ ve law k'o, hk'a dehꞈ nyi le พลาสติก maˇ heˆ kaꞈ awˬ htiˆ hk'a dehꞈ keu a ve maˇ hpeuꞈ heꞈ ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve nyi leh vuiˬ caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi teˇ tcuhˉ chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve สติกเกอร์ ceˇ k'oˆ ma, สติกเกอร์เมา ceˇ, สติกเกอร์เมา k'oˆ ve chaw bvuhˆ ve ceˇ le. Kaꞈ tuˉ ehˉ hk'e le สติกเกอร์ nehˉ tuˬ ve le, stamp le nehˉ tuˬ ve, awˬ to awˬ suhˍ nehˉ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ g'uiˬ nehˉ a ve law ceˇ oˇ ve leh awˬ le yuˬ leh nehˉ a k'o nehˉ hui chaw awˬ to hk'aw lo bvuhˆ leh awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw chawꞈ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ nawˇ maˇ hteh te leh g'uˇ e la ve ceˇ mehˍ oˇ ve kaꞈ le, uˉ nawꞈ nehˆ jawˬ caˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve ceˇ. A loˍ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve kaꞈ, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ maˇ te laˬ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ te laˬ ve lehˬ le, caˇ tuˬ hkawˍ nuˉ k'aˉ lu hk'e le te laˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh a yiˇ hk'a dehꞈ te le awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve maˇ ve lawˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo cawˬ zuhˆ k'ai chehˇ law ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ, faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, aˉ nyi ve awˬ yanˇ ceˇ k'oˆ ma le, nuˇ awˬ ci hkawˇ le, ci hkawˇ จังหวัดเชียงราย hpawˇ suh saiˍ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo le chaw hk'awˇ suh dawˆ yuˬ ve ceˇ, dawˆ yuˬ aˉ leh Laˇ huˍ miˬ paˉ awˬ hpaw loꞈ e ve law ceˇ k'oˆ ma. Le Laˇ huˍ miˬ paˉ awˬ hpaw loꞈ e ve law ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ nawˬ chi hkawˇ ceˇ haiˉ hpawˇ naˉ shu suh saiˍ awˬ hk'aw lo suh caˆ dawˆ yuˬ aˉ leh le, Laˇ huˍ miˬ paˉ awˬ hpaw loꞈ e law ceˇ. Teˇ g'aˇ yuˬ g'a oˬ ceˇ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hpaw leh Laˇ huˍ miˬ paˉ loꞈ e ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ Laˇ huˍ miˬ hpawˇ caˇ daꞈ leh awˬ le, chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ pawˇ daꞈ leh yuˬ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ hk'a gu chehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi beuꞈ chi hpu shi ca haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, shi hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ peh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ sa taˇ teˇ maˍ mawˬ ve k'oˆ ma. A lo kawˆ jaˇ le, puˇ tiˍ le, puˇ tiˍ a naˍ k'oˆ loˬ naˉ le. Chi ve chaw le puˇ tiˍ a naˍ ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, puˇ tiˍ ceˇ le. Neˇ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo poˬ htoˇ chi ma ma kaꞈ hpaw vaꞈ la ve kawˆ jaˇ le. Awˬ ha kaꞈ ciˉ maˍ laˇ shaˍ le, nawˬ hui kaꞈ ciˉ nyi nyi sheˍ mehˍ laˇ. Poˬ htoˇ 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 cheꞈ. Puˇ tiˍ ceˇ k'oˆ ma teˇ mehˆ hk'e le g'awˬ tawˆ a ve awˬ poˬ htoˇ teˇ mehˆ, zuhˬ ve teˇ mehˆ hk'e cawˬ law ceˇ g'uˇ piˍ hk'aw puˇ tiˍ-e. Le poˬ htoˇ g'uiˬ yuˇ jaˇ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw chi ma ma kaꞈ ca cawˬ law le puˇ tiˍ mehˍ. Hto, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, puˇ tiˍ naˆ tsuhˇ g'uˇ piˍ hk'aw hk'a dehꞈ hawꞈ baˬ chehˇ mehˍ le. Chi beuꞈ chi puˇ tiˍ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma awˬ yaꞈ le awˬ shehˍ ma laiˉ yaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o puˇ tiˍ chi le g'uˇ piˍ hk'aw g'awˬ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma teˇ mehˆ cawˬ ve ceˇ, teˇ mehˆ ca dawˇ a nyi le poˬ htoˇ teˇ mehˆ gaˬ k'o, teˇ mehˆ gaˬ awˬ hk'e k'ai-o le poˬ htoˇ chi suh suh le puˇ tiˍ g'uˇ piˍ hk'aw cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ chaw le g'uˇ piˍ teˇ naˍ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ kaꞈ awˬ nyi tuˉ k'o maˇ naˍ ceˇ, g'uˇ piˍ naˍ g'uˇ piˍ naˍ te leh mawˇ kaꞈ le awˬ ha htawnˍ nyi tuˬ ve g'uˇ piˍ hk'aw htawnˍ nyi leh coˇ awˬ g'uˬ tehꞈ lonˉ hk'awꞈ meh awˬ shehˍ ma teˇ maˬ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh mawˇ kaꞈ biˇ tawˆ a nyi ve chaw poˬ htoˇ puˇ tiˍ law ceˇ k'oˆ ma le. Puˇ tiˍ law ceˇ a laˬ hk'e teˇ mehˆ cawˬ ve le ceˇ g'awˬ tawˆ g'a ve naˉ le. Poˬ htoˇ chaw chi teˇ g'aˇ chi le puˇ tiˍ g'awˬ tawˆ, puˇ tiˍ g'uˇ piˍ hk'aw cawˬ laˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi yawˇ chi ponˬ laˬ taˉ htaˇ le ngaˇ shaˍ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve teˇ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve ceˇ a ma te le k'oˆ k'o ngaˇ shaˍ awˬ hk'aw lo vitamin B12 cawˬ ve k'oˆ leh le awˬ tcuhˉ tcuhˉ e hk'e teˇ te caˇ ve ceˇ ngaˇ shaˍ puiˉ a puiˉ a leh le. Hk'e te leh le g'uˇ piˍ naˍ ve naˉ mawˬ a laˇ leh, g'uˇ piˍ naˍ g'uˇ piˍ naˍ leh ca k'awꞈ tehˆ nyi naˆ tsuhˇ dawˬ kaꞈ maˇ na awˬ leh meuˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le g'uˇ piˍ hk'aw awˬ ha htawnˍ nyi a nyi ve chaw poˬ htoˇ puˇ tiˍ le chi suh suh keu a law ceˇ g'uˇ piˍ hk'aw poˬ htoˇ kawˆ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ e caˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ awˬ lawn mehˍ le kawˆ jaˇ le puˇ tiˍ kaꞈ chi ma ma g'uˇ piˍ hk'aw cawˬ laˇ ve le chi suh suh naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˇ mehˍ le shaˍ teˇ yaꞈ le le kaꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ chaˇ leh caˇ le jeꞈ hk'aw kaꞈ le puˇ tiˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve yoˬ. Puˇ tiˍ chi kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw le shaˍ awˬ tcuhˉ hk'aw e cawˬ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e awˬ tcuhˉ hk'aw cawˬ, jeꞈ hk'aw e cawˬ le puˇ tiˍ le laiˉ yaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o puˇ tiˍ cawˬ a laˇ k'o le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ hpuiˇ tuˇ e te leh zuhꞈ maˇ bvuhˇ a hk'e le teˇ k'ai ve le. Hpiˇ li tehˆ li maˇ cawˬ ve juˇ suh juˇ viˉ te k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ maˇ daꞈ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o tzuhˆ ve ceˇ, tzuhˆ ve le, tzuhˆ ve gaˆ ve teˇ k'ai ve naˉ, g'uˇ piˍ hk'aw puˇ tiˍ cawˬ ve chi kaꞈ tzuhˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o g'uˇ piˍ naˍ ve le chi hk'e k'ai ve naˉ. Hk'e k'o vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ maˇ k'o teˇ yaꞈ le le kaꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˇ tehꞈ k'oˆ leh le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ chi teˇ tcuhˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ law k'o k'awˇ k'awˇ jawˬ le teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ tawˍ e kuiˬ naˉ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ k'awˇ e kuiˬ le oˇ hk'e taˇ chehˇ law mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo bawˇ suhˍ hteˆ paˍ ceˇ k'oˆ ma le สโมสร FC ยะลา le bawˇ suhˍ hteˆ paˍ naˉ le สนามฟุตบอล bawˇ suhˍ hteˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ htehˆ keu a laˇ ve ceˇ, mvuhˇ htehˆ pehˍ heˍ ve ceˇ po hto hto hto. Mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ kaꞈ bawˇ suhˍ hteˆ tuˬ maˇ heˆ law. Le mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ kaꞈ heh hk'aw kanˉ te tuˬ maˇ heˆ law mehˍ. Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chaw a shaꞈ kaꞈ 24 hk'awꞈ ceh tiˉ heˍ ve ceˇ k'oˆ ma สโมสร FC ยะลา hpawˇ le bawˇ suhˍ hteˆ paˍ hpehꞈ ve ceˇ mvuhˇ awˬ Paˍtaˍni hpawˇ le, suh ceˇ mehˍ le. Bawˇ suhˍ hteˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, เทศบาลเมืองสุไหงโกลก k'oˆ ve le จังหวัดนราธิวาส awˬ hk'aw lo bawˇ suhˍ hteˆ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te laˇ ve chaw teˇ hk'e te le mvuhˇ htehˆ pehˍ heꞈ ve ceˇ. Oˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le hk'e k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aˬ ma k'oˆ le bawˇ suhˍ hteˆ ve kaꞈ le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, haˆ hpawꞈ le taˇ liꞈ guiˇ le k'oˆ a mehˍ le mvuhˇ htehˆ keu a laˇ la law le nyi bawˇ suhˍ hteˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ awˬ hpaˆ taˆ e hpawˇ mvuhˇ htehˆ pehˍ heꞈ ve ceˇ. Bawˇ suhˍ hteˆ chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh teˇ pawˆ teˇ htehˆ keu a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ awˬ suh ve law k'awˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ. Bawˇ suhˍ hteˆ chehˇ ve le, yaꞈ sheh htaˇ tcuhˉ maˇ k'oˆ peuˬ law awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, bawˇ suhˍ hteˆ chehˇ ve chaw le mvuhˇ htehˆ keu laˇ leh teˇ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ nyiˇ chiˆ suh ve ceˇ. Hk'e k'o k'awˇ g'aˇ law k'o naˬ leh chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yawˬ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Oˬ, kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te laˇ k'o โทรศัพท์มือถือ kaꞈ hk'a dehꞈ hoˆ le. Hk'e te leh, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ k'awehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ ca chehˇ le, bawˇ suhˍ kaꞈ taˇ hteˆ mehˍ le. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ a htaˇ le kawˆ tuˬ cawˬ ve le mvuhˇ htehˆ keu a laˇ la law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o mvuhˬ g'awˆ hawˇ ve kaꞈ g'a maˇ ceˇ mehˍ. Teˇ nyi ve aꞈ 500 taˍ leh 1000 hk'a gaˬ g'a ve ceˇ mvuhˬ g'awˆ hawˇ ve le. Hk'e k'o mvuhˬ g'awˆ hawˇ paˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi le, maˇ caˇ hpehꞈ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve mvuhˬ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, taˇ g'awˆ hawˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˬ te, mvuhˬ vuiˬ leh te caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le, maˇ caˇ jaw ve, maˇ caˇ jaw ve mvuhˬ teˇ hpaˍ law k'o taˇ yuˬ te caˇ le. Mvuhˬ kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la ve mehˍ le. Mvuhˬ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ le, awˬ tawꞈ ma teˇ yaꞈ yaꞈ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˬ tawꞈ leh suh ve kaꞈ chaw maˇ oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˬ g'awˆ veu laˇ leh te caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le, caˇ jaw ve htaꞈ shuˍ leh kaꞈ maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o kaꞈ taˇ yuˬ te caˇ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˬ chi kaꞈ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ suh la k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ piˇ hpawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ ve, chi teˇ hkui le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ chi laꞈ caˉ lonˉ hehnˇ jaˇ ve le, ขีปนาวุธ k'oˆ ve ceˇ, 80% yehˇ k'ai-oˬ ceˇ mehˍ le. Iˉlaˍ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ naˉ le laꞈ caˉ hehnˇ jaˇ ve le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Iˉlaˍ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ le 80% hk'e yehˇ peuˬ k'ai-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o, cawˬ maˇ maˇ-oˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ le, k'awꞈ caˉ leh bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ maw a laˇ k'o kaꞈ le, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ caˉ teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ la ve htaꞈ kaꞈ hkiˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ประธานาธิบดี Donald Trump k'oˆ ve le, Iˉlaˍ bawˆ daꞈ ve ceˇ a yoˬ k'o naˉ maˇ bawˆ-oˬ, maˇ bawˆ daꞈ-oˬ k'oˆ ve naˉ le teˇ pawˆ le. Awˬ hkawˇ chi hk'e teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍ mvuhˇmiˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ laˇ k'o naˍ manˇ kaꞈ pawˇ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ leh bawˆ daꞈ laˇ k'o le, le naˍ manˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ la ve le. Hk'e k'o, ประธานาธิบดี Donald Trump le, maˇ bawˆ-oˬ k'o naˉ bawˆ daꞈ ve ceˇ a shaˍ k'oˆ leh le tawˇ hkawˇ tawˆ la laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ le. Daꞈ ve sa taˇ yoˬ le, haˆ jehˇ loˬ le. G'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ k'o g'aˇ hteꞈ luˬ ve seˆ ve le miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ la ve le haˍ ve g'awˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpa siˉ taˆ jaˇ laˇ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ shaˍ g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Le ngaˬ hui โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo naˉ, le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน leh awˬ maˇ hpanˍ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve, maˇ awˬ ve maˇ hpanˍ ve lehˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ hpanˍ ve maˇ g'a ve naˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ hpanˍ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve le kanˉ te paˍ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ ha pa hiˉ ha pa le, hiˉ ha pa teˇ hkuˇ hpaˆ a laˇ k'o le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ leuˉ cawˬ leh le, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ hpanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ อัตโนมัติ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ cawˬ awˬ leuˉ cawˬ leh, บัตรทอง maˇ heˆ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yuˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a htehˍ la tuˬ ve nyiˇ laˬ shehˆ laˬ g'aˇ hk'e k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ขนส่ง geh lo le awˬ lawn teˇ hpaˍ piˇ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ awˬ lawn k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le k'awꞈ g'a htehˍ ve nyiˇ laˬ shehˆ laˬ g'aˇ hk'e k'awꞈ g'a htehˍ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ taˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve maˇ awˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ leuˉ cawˬ leh k'oˆ leh maˇ hpanˍ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ yuˇ uꞈ htaw la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ leh awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ leuˉ cawˬ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o, le haˆ k'awꞈ yuˇ uꞈ htaw le shehˆ chi teˇ nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ piˇ gaˬ la ve awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ piˍ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ, awˬ piˍ teˇ moˍ ceh mehˍ awˬ suhˉ maˇ heˆ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ piˍ k'oˆ k'o, 15 hk'awꞈ le mawꞈ htawꞈ law k'o le kaˇ law k'o 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'ai-oˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, le hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Pa haˉ chi teˇ hpaˍ hpfuhˇ leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ naˉ, le hk'e k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ อัตโนมัติ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ la leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ laˬ shehˆ laˬ g'aˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'awꞈ g'a htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi le mawꞈ htawꞈ kaˇ caˉ daꞈ ve, le mawꞈ htawꞈ kaˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ca yuˇ uꞈ htaw la ve, le mawꞈ htawꞈ kaˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw naˉ le ca chehˇ nyi la ve hk'a biˇ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw สำนักงานขนส่ง kanˉ te paˍ awˬ pon kaꞈ heh tehꞈ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ กระทรวงการคลัง hpawˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu leh le mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ piˍ teˇ moˍ cawˬ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o le hk'a peu-eˬ kaꞈ chi teˇ law yuˬ baˬ leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ piˍ ceh ceˇ. Le awˬ suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, cawˬ ve hk'a suhˍ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te yuˇ uꞈ htaw kaꞈ nawˬ cawˬ law k'o, maˇ g'a naˉ le awˬ yanˇ suh ve ceh mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˬ htoꞈ laˇ gaˇ ve le nawˬ leh awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ suhˉ suhˉ-ehˍ ve cawˬ ve tehꞈ tehꞈ ve law k'o, nawˬ ve awˬ meh te-a ve law k'o naˉ le, nawˬ ca yuˇ uꞈ htaw kaꞈ le, nawˬ ve ข้อมูล awˬ lawn chi awˬ สำนักงานขนส่ง รัฐบาล yawˇ hui caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw ข้อมูล chi awˬ maˇ mehˉ k'ai g'a naˉ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui leh awˬ tehˬ cawˬ ve law k'o, ca yuˇ uꞈ htaw kaꞈ le, ca yuˇ uꞈ htaw kaꞈ maˇ hpanˍ-oˬ le. Cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ cawˬ te leh cawˬ laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ le, cawˬ leh awˬ piˍ jaˇ-oˬ ve naˉ, mawꞈ htawꞈ k'o 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve, kaˇ law k'o le 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le, chi teˇ hpaˍ law k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ yuˇ maˇ uꞈ htaw kaꞈ teˇ pawˆ teˇ caˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Laiˉ g'aˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law-a ve le. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ ga laˇ g'a jaˇ ceˇ Le sha pehˍ g'a vuiˬ tsuhˇ ve, teˇ ha pa pun teˇ ha pa sha chuˇ na maˇ ngaˇ, aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ kuˉ a ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o, k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve law k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga piˇ g'a maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, le hpehꞈ sha paw sha ve chaw awˬ pon law k'o chi maˇ heˆ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le daꞈ ve sha taˇ yoˬ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ piˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิ์ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ piˍ teˇ moˍ ceh teˇ mehˍ awˬ suhˉ teˇ moˍ cawˬ ve law k'o, oˇ ve law k'o maˇ g'a ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ geh ve htaꞈ pa taw naˉ le maˇ g'a ve. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ te leh le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ meuˆ loꞈ la leh le haw jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ. Le chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ suh maˇ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ. Kaoˍliˍ taˆ-e mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le Kaoˍliˍ nuˬ aˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui haw ve awˬ shaˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น le Dolphin chi kaꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ le k'awꞈ meuˆ huiˍ la chehˇ-oˬ ceˇ. A loˉ Jaˍpaˍ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ yoˬ k'oˆ ma. Hk'a nyiˇ pawˆ leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehꞈ laˇ k'o le yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw loꞈ-e puiˉ jaˇ k'oˆ ma, oˇ teˇ loꞈ-e ve le. Hk'e k'o naˉ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ gu faˍ ve ceˇ mehˍ. Le gu hehˇ gu faˍ ve ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ ve laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sha taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook paˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ 1500 g'aˇ taˆ la-oˬ law. YouTube paˇ awˬ le 545 g'aˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ caˇ awˬ ma naˍ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ ve le. Hkui tcuhˉ k'o naˍ k'awꞈ mehˉ k'aw hehˇ hkui hehˇ beuˬ te leh awˬ suhˍ taˆ ve le meh caˇ laˇ cheꞈ pehˇ cheꞈ ve le oˉ k'oˍ muiˬ ve le น้ำมันสมุนไพรกระดูกดำ chi teˇ hpaˍ yaˇ nyi le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sha geh hk'e ve uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve le oˉ k'oˍ muiˬ ve le oˉ k'oˍ diˆ naˍ ve law k'o le ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o shaˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ kawehˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ feu laˇ ve yoˬ. Le naˆ tsuhˇ law k'o oˇ hpu baꞈ oˇ laˇ law k'o teˇ pawˆ tiˉ ส่งฟรี te laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง law k'o suˍ hpfuhˇ 50 baꞈ g'awˆ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o mawˇ suˍ paˍ chi hpu g'awˆ-e laˇ hpu yawˇ nuꞈ yuˬ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ mehꞈ maˇ cawˬ naˉ le suˍ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ te k'o hpu g'awˆ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ-a k'o le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le naˆ tsuhˇ shaˍ le awˬ เก็บเงินปลายทาง te ve law k'o โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ leh law haꞈ yuˬ laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o nawˬ a shuˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ peuˬ-a teˇ pawˆ yawˇ ngaˬ geh k'awꞈ shuˍ hk'awꞈ la ngaˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ k'oˆ le le. Hk'e k'o shuˍ k'ai shuˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ awˬ mehꞈ k'o maˇ leuˉ-oˬ le awˬ pui-a kaꞈ k'awꞈ loꞈ-e-oˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˆ tsuhˇ shaˍ le เก็บเงินปลายทาง te ve law k'o awˬ bon te leh โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ leh awˬ le mawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o nawˬ hui mawˇ maˇ yuˬ leh le โทรศัพท์ maˇ haꞈ piˇ law k'o mawˇ chi ngaˬ geh k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve k'oˆ ma le อัตโนมัติ teˇ pawˆ tiˉ le. Hk'e k'o ngaˬ yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'oˍ laˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ piˇ le. Yuˬ k'ai hpfuhˇ-e piˇ k'awꞈ yuˬ k'oˍ laˇ-e hpfuhˇ-e piˇ te k'o le maˇ leuˉ-oˬ naˉ le. A tcuhˇ naˍ g'a laˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ kaꞈ le caꞈ co caꞈ tehꞈ maˇ k'oˆ le พระจุล ซาร่า a yiˍ sehˇ ri le Laˇ hu awˇ poˇ hpaw hoˆ kaꞈ le li jaˇ laˇ hpen hpeˆ kaꞈ le aˉ hpehꞈ caꞈ heh kaꞈ le Laˇ hu kaꞈ le haˍ naˆ Laˇ hu k'oˆ leh maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˬ yoˬ le. Caˇ hpen a hpai k'oˆ leh maˇ kaˇ-oˬ ceˇ yoˬ le a. A kaˇ leh a YouTube paˇ awˬ maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ maˇ ไม่ได้ยิน yoˬ le. A kaˇ leh a yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh na chehˇ ve ceˇ ngaˬ piˍ neˉ awˬ le kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ. Yaꞈ shaˉ naˍ hui hki liˇ maiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yoˬ le a. Le awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Miˉ hkaw hpai saˍ kaꞈ le Laˇ hu nyiˉ ma caꞈ deuˉ caꞈ bi kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ ชัยวันรักชาติ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le kaˇ daꞈ ve laˇ maˇ kaˇ ve laˇ maˇ heˆ leh, teˇ naˍ le le tawˇ yaw ve chaw maˇ kaˇ kaˇ te a ve le naˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ shaˆ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.